Federasaun Futeból Timor-Leste hamutuk ho Eto Group atribui prémiu apresiasaun estraordináriu ho montante dolar 100.000 ba ekipa selesaun nasionál feto hafoin halakon ekipa husi Mongólia ho skor 3 a 1 iha jogu kualifikasaun AFC Women's Asia Cup Austrália tinan 2026 iha Chiang Mai, Tailándia. Reprezentante empreza T1 Fintech, Edmundo Freitas Lopes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha bairru Formosa iha sábadu fin de semana ne'e. Prémiu ida-ne'e la'ós primeira vez, maibé uluk kedas prémiu hanesan ne'e atribui ona ba ekipa selesaun mane. No sira foti inisiativa ida-ne'e bazeia ba rezultadu ne'ebé ekipa selesaun nasionál feto hatudu di'ak tebes. Aleinde ne'e, liuhusi prémiu ida-ne'e bele motiva di'ak liután jogadór sira. Bónus refere la'ós primeira vez, mas ne'e ba segunda vez ne'e. Entaun primeira vez ita halo ba selesaun mane, ne'e konsege realiza tiha ona. I ba selesaun feto ne'e, ami husi empreza T1, hanesan empreza oan husi Eto Group nian, ne'ebé ami hakarak valoriza ita-nia selesaun feto ne'ebé konsege halo buat ruma iha jogu refere. Karik kompromisu ba. Sin, valór ne'ebé ami fó hanesan ho antes, 100.000 dólares. Ne'ebé kompromisu ne'ebé ami iha katak ami nafatin suporta ekipa hotu ne'ebé sei bá joga liur, la sai kampeonatu, mas minimal ita tenke halo buat ruma. Karik mensajen ruma liuliu ba selesaun. Ami-nia mensajen hanesan ita hotu nia mensajen hotu-hotu para selesaun ne'e bele halo prestasaun mais mellores liu iha jogu tuirmai. I liu iha eventu sira bahasa Ázia ne'e di'ak liu tanba ita hotu hatene katak mós estádiu mós komesa atu halo, entaun ita prepara ba selesaun sira mós tenke di'ak liután. Naran kompletu? Ha'u naran Edmundo Freitas Lopes. Hanesan reprezentante T1 Fintech. Obrigadu. Enkuantu Diretór Servisu Selesaun Nasionál, João Maneco Soares Amaral, hato'o agradese ba kompañia Eto Group, liuhusi empreza T1 Fintech, ne'ebé oferese ona prémiu ba ekipa selesaun feto. Husi biban ida-ne'e ami hakarak hato'o tan ami-nia agradesimentu dala ida tan ba be Eto Group, liuhusi ninia subsidiary company, T1 Fintech, sira oferese tan bónus 100.000 ba selesaun feto. Ida-ne'e hanesan agradesimentu ne'ebé boot tebes, hodi apresia saida mak jogadór sira halo ona iha jogu ne'ebé liubá. Ne'ebé ami espera ho buat sira-ne'e bele motiva liután ita-nia alin sira ne'ebé maka joga, tantu mane feto, para sira bele esforsu sira-nia an hodi hatudu buat ne'ebé mak di'ak liután iha futuru. Dala ida tan ami hato'o ami agradesimentu tebes ba Eto Group. Ya, obrigadu. Iha parte seluk, kapitaun ekipa selesaun nasionál feminina, Dolores Verdiana, sente kontente ho prémiu ne'ebé oferese ba sira, tanba ajuda ona sira bele dezenvolve di'ak liután sira-nia talentu iha área futeból nian. Di'ak, ami sente kontente, sente orgullu, ida-ne'e foin primeira vez ba ekipa feto. Ida-ne'e hanesan prezente ida hatudu katak feto mós agora iha ona progresu. I ema hotu mós agora komesa daudaun tau matan ba feto liuhusi ida-ne'e. Karik liuhusi apoiu sira-ne'e esperansa ita-boot sira-nia ba oin? Ami esperansa ba oin, liuhusi apoiu ne'ebé maka Eto Group husi nia produtu T1 Fintech, ami fiar katak ba oin ami sei esforsu liután, ami sei esforsu maka'as liután, no ami sei hatudu ami-nia performance di'ak liután ba oin. Karik ho bónus sira-ne'e ita-boot sira hetan utiliza ba atu halo saida? ami sei utiliza ba iha nesesidade ne'ebé maka berhubungan ho ami-nia moris ho liuliu iha balun mós ami sei uza ba iha atu sosa ami-nia ekipamentu sira ruma. Oke. Mais ou menus husi ita-nia ekipa feto futeból, mais ou menus ita-nia ekipa na'in hira mak envolve grupu ne'e? Mais ita-nia ekipa ne'e mais ou menus hamutuk ema na'in hira? Ami hamutuk 23 pessoas, 20 pessoas jogadór, na'in-tolu mak baliza. Se hamutuk tan ho ofisiál, entaun ami 33 pessoas. Oke, obrigadu. Portantu, prémiu apresiasaun ne'e sei oferese mós ba treinadór, ofisiál, inklui tékniku operasionál sira ne'ebé apoiu ona durante eventu ne'e la'o iha Tailándia. No totál jogadór, treinadór, ofisiál, inklui tékniku operasionál sira ne'ebé hetan prémiu ne'e hamutuk na'in-30, no kada ema ida bele hetan to'o 3000. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.